l'immensité. Voyez le ciel, la terre et toute la nature. C'est le livre de Dieu, c'est sa grande écriture. L'homme le lit sans cesse et ne l'achève point. Splendeur de la virgule, immensité du point. Comètes et soleil, lettres du feu sans nombre. Page que la nuit pure éclaire avec son ombre. Le jour est moins charmant que les yeux de la nuit. C'est un astre en rumeur que tout astre qui luit. Musique d'or des cieux faite avec leur silence. Et tout astre immobile est l'astre qui s'élance. Ah, que Dieu qui vous fit, magnifique rayon, si lointain qui battait lorsque nous sommeillons, longtemps, jusqu'à nos yeux buvant votre énergie, prolonge votre flamme et sa frêle magie. La terre est notre mère au sein puissant et beau. Comme on ouvre son cœur, il ouvre le tombeau, faisant ce que lui dit le Père qui regarde. Dieu nous rend à la mer, et la mer nous garde. Mais comme le sillon garde le grain de blé, pour le crible, sur l'air où tout sera criblé, récolte donc le Fils à préparer les granges, et dont les moissonneurs vermeils seront les anges. La nature nous aime, elle cause avec nous. Les sages l'écoutaient, les mains sur leurs genoux, parler avec la voix des eaux, le bruit des arbres. Son cœur candide éclate au sein sacré des marbres. Elle est la jeune aïeule, elle est l'antique enfant. Elle sait, elle dit tout ce que Dieu défend à l'homme, enfant qui rit comme un taureau qui beugle. Et le regard de Dieu s'ouvre dans cet aveugle. Quiconque a le malheur de violer sa loi, à part enchantement soi-même contre soi. N'opposant que le calme à notre turbulence, elle rend, au besoin, rigueur pour violence. Terrible à l'insensé, docile à l'homme humain, qui soufflette le mur se fait mal à la main. La nature nous aime et nous donne ses merveilles. Ouvrons notre âme, ouvrons nos yeux et nos oreilles. Voyez la terre avec chaque printemps léger, ses vers juillet en flammes ainsi que l'oranger, ses automnes voilés de mousseline et grises, ses neiges de Noël tombant sur les églises, et la paix de sa joie et le chant de ses pleurs, dans la saveur des fruits et la grâce des fleurs. La vie aussi nous aime, elle a ses heures douces, des baisers dans la brise et des lits dans les mousses. Jardin connu trop tard, sentier vite effacé, où s'est garé Virgile, où Jésus a passé. Tout nous aime et sourit, jusqu'aux veines des pierres. La forme de nos cœurs tremble aux feuilles des lierres. L'arbre, où le couteau grave un chiffre amer et blanc, fait des lèvres d'amour de sa blessure au flanc. L'aile de l'hirondelle annonce le nuage, et le chemin nous aime, avec nous il voyage. La trace de nos pas sur le sable, elle aussi, nous suit, elle nous aime, et l'air dit, me voici. Rendons-leur cet amour. Soyons plus doux aux choses. Coupons moins le pain blanc et cueillons moins les roses. Nous parlons du caillou comme s'il était sourd, mais il vit. Quand il chante, une étincelle court. Ne touchons rien, pas même à la pluviée l'argile, sans l'amour que l'on a pour le cristal fragile. La nature très sage est dure aux maladroits. Elle dit, le devoir est la borne du droit. Elle sait le secret des choses que vous faites. Elle bat notre orgueil en nous montrant les bêtes, humiliant les bons qui savent leur bonté, comme aussi les méchants qui voient leur cruauté. Grâce à la bonté, l'homme à sa place se range. Moins terre que la bête, il est moins ciel que l'ange, dont l'aile se devine à l'aile de l'air bleu. Partout l'homme écrit, nature, lisez.